Ara etira makangwa mange ko maiga. Bantu bago jabo na batu magutuko. Abana ko ande school barwa abachaka. Kwanya wangeni bayana wasiri nkola ko ande biya sala bikende kwanya na tumire kibeze kya kale kityali. Nyarekana ngomoro gyoyo no arika aba bakora taya aseriye tariya Yesu Kristo basibore batige ebintu ebiga Yesu bakubwati buno mabari w'ubugima bwabo. Mwancho muligererio Gusi Voice na ndete gwakirambia mono singenja bange ba subscribe rie bange ba gendere go subscribe na wego go tubwatia inuna bantaba ya litukoli alero. By the way ndete kura go kundere snippet yo mugano gete narorire ohinde de chiko baletera litukoli yankyo. By the way nkonyora ndi bagange ande bakachinsemo chiri chia kibinyanchwe gutoka lige susu emeyanya libali Masaba constituency Kisii County. Omwana nale ole form 4 if I am not wrong also getiwe n'abantu batamanyikaneti bamukorerete bintu mwana wibona tali gukwana mugano itima byose mwanyarorire umwana wigatabekana ngaso gati kubotu kubona basigete school akarangirirwa gisiko agasoka kirasoka mwana uyu anyorekane tali tukoli amambi yae atali gukwana oborogi madose magana kale na alenge gusika lengo kutoka igure ngo muntu akorira imansu muntu tali gukwana ngo muntu nata aletiwe muntu naruzeti kunyomba ebintu mbi alenge kale na ores bia sirire gati na bigumono lakini wono lende omwana oyigana sogeti kukorusenka yabo mutukubwara ana bari uti mwana nyomba bamuira bamukorera utokore sono aga tukutoka bana mambi oli mansu ora ikukwana ona mangana yakwana ayakena ona mambi twebwe kurate togo chikomnyoka gocha tokanyaranga mwana asogetiwe abantu bakamukorera bamukorera tabatarenge bantu baya ona mwana areli mansu taigukwana oborogi oboiga ngiye kogera umuntu rocho rusio umuntu nyomba especially umwana. Do you want to punish but go punish abaiboli but go punish community ngige uchi happen by the way usiye ito amangana abere usiya mange megano tuwa tre menge it was of interest to me asenge njonta ketororo kwendo one mugako na tetenga mara ke morning ki alete tuke garutu isko mwae babiri bakomochanda babiri bagocha potuko chinyomba chinyomba chia oigumara marabali isko kurutu cha nyomba igoro babiri bakomochanda ngakientambe ara etira makangwa mange ko maiga bantu bago jabo na batu magutuko abana ko ande school barwa abachaka kwanya wangeni bayana wasiri nkola ko ande biya sala bikende kwanya na tumire kibeze kya kale kityali ekele makongwa nse kutoka bona nekena nse kwa gache nyumba kana nse kwa gache nyumba abana mwana ono magansa wakanse okwa gachaka kamuyese na muyete sefata masimba na gosabirwa gachaka kwenda kwemusyo bagachana ande kama tukumaka bagachaka yete kimuni kweta kabeka litisha to bantu bana tabantu tukasaba oborogi mbwalenge kusikale sana mbwa chapo kapungua as a community ndotakere to style up na andonye gukaro morogi oseko kamaete amangana yiga yosoka isiko kabiri agitiga abantu bakore kitiga abantu batwara omurembe Nyarekana ngomoro gyoyo no arika aba bakora taya aseriye tariya Yesu Kristo basibore batige ebintu ebiga Yesu bakubwati buno mabari w'ubugima bwabo konyamba gutiga nonyende yarega Nyasawe itubasokiye tiga bamanye kane maiso maroro nyamba gutiga abantu batwara omurembe megano nere menge mende eyende mwate tenga tokoreke usipi wali nto ukwanike Swahili nto anekira obogitiria ndabwito kuchisebisa kubinde megano bune yaro to chikokora piwali ke usisingincho amangana ito nyomba atigale ko toka nyomba ino abantu abana. By the way, thank you so much asaba mogenda te ko subscribe ko subscribe nalio ko ngachinguru. And by the way, bali mote te ko support ya samangana fuel. We welcome you people singincho. We do these things for the community na ayo monto ito na ayo go to fuel na ayo go to support in bundles erwa ko rebo igo ni go to go tuara omogo kona boy go to thumbs up. Thank you so much our brother Magwawa, and I appreciate you singing to one chire gastokora and whatever go to support your story emo ito chikokora. We appreciate you, and again I welcome more like you
wacha se o support njira mune yiri to bere rais kubaletera emegane menge zaidi. So litukuri ankyo autokali chinsemo chianyari bali masaba ali kibinyanchwa gesusu ward tubaletera mugano uyu turamanyi family yiga ngaki abereke go chandu nabarogi oyo kubabuni nkiga kubabuni umwana we kraso getu ngaki arenge sanga piarenga gosokiu ngaiba monyorete boigo mwana uyigo kwanire because aba pastor mbatu gutete nchiri gali bagasaba kabisa nando yokale gakore binte bigatumutianere na boigo totewe ngaki ushindwe katika jina la Yesu. Subscribe tigatomera naso mugano gocha nchinkuru kwa Brian McKnight.